Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Mangle phralalen thaj sajdime phenjalen. Sledbenikja dini islamijeteskere. Naj angleder hamdi te kera amare Devleske, amare Jaratčijaske. O Allah dželle šanuhu, kova i tano jekutno Devel. Sem oleste vaver Devel nane amen. Amen leskere sijam, thaj ki leste ka irana amen. Amare ibadetja, amare namazja, amare zikirja, oručja, kurbanja, dživdipe thaj meribe, valjani te posvetina Allaheske dželle šanuhu. Ov i tano gospodari e istokongoro thaj e zapadengoro. Ov i tano o vladari taro sudno dive. Salavati hem selami te ana amare mangle pejgambereske, Hazreti Muhammed Mustafa alejhi salatu ve selameske. Pejgamberi Hatemi. Pečati sa e pejgambere. Pejgamberi kova i bičhaldo sar rahmeti sa e alemengoro. Pejgamberi kolestar amen adžikeraja o baro šefati. Hazreti Muhammed Mustafa alejhi selam. Pa te zamolina amare Devle, amare Jaratčija, amare Gospodare. Ja Rabbi, Hazreti Muhammedeskoro šefaati karši amende. Karši amare mangle thaj pašutne, ma ulav. Tu sian milostivo thaj samilosno. Džemati muslimin. Živinaja phare divesa. Divesa taro ahir zaman. Divesa taro početok tari krajka e svetoskeri. Ko akala phare divesa, ko akala phare iskušenija, karši amaro sastipe thaj dživdipe, akava Dabbetul Ard, koronavirus, tano Devleskiri kazna karši o nevernikja, a odola i tane odola kola phenena kaj e Devle isi le čhavo, ili kaj o Devel tano trin, o Dat, o Čhavo thaj o Sveti Duh. Pa sebepi Allah dželle šanuhuskeri holi karši lende. So čhivge iftira ko leskoro jekipa thaj baripa, ko leskoro zati, ko leskoro ličnost, azapi bičhalgja akava nasvalipe. Kazna bičhalgja akava nasvalipe. Ama nane doborom. O isto nasvalipe nekaske i opomena. Ked nekas mangea Te čalavgjan le da jekh čamidin, odova i nameraja te osvestinel pe. Pa o isto nasvalipe nekaske tano i opomena Allahestar, te džangaven pe taro gafleti, taro suno, so daldingjem ki dunjaja, ko dunjakoro šužipa, te phene i dunjaja nane te muka. A nekaske o isto nasvalipe tano šerbeti šehadeteskoro, sebepi so taro akava iskušenie šaj te nakhen i dunjaja, pa ola genena pe šehidija, kola ka khuven bizo nisavo pučiba ano dženneti. Amenge, e mu'minenge, e sledbenikonge taro Devleskoro čačipa pherela te vakera: Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Nasloninava ma ko Allaheskeri odredba, sar o Allah Teala ka phenel, agjaar te ovel. Velakin, te naslonine tu ko Devleskoro ando karari, na značinela kaj na valjani te arakhe tu hem te pazine tu. Naprotiv, o Allah Teala naredinela ko Kur'ani Azimušan, thaj ko hadisi šerifengere tekstija, amen te ova predpazliva karši o rizikija bašo amaro sastipe thaj dživdipe. Odoleske, te na bistra, amare vasta šukar te thova, amaro kontakt vavere manušencar, pa biljam pašutnencar te ovel dur jekh te kvaš dži ko 2 metre, te na zadržina amen avri ko ulice, ko marketija te na pipina o produktija thaj proizvodija. Soske te piravaja o virus, ako šaj te ova saste, nane amen temperatura, nane amen ništo, velakin šaj te ova em prenesuvačija da, verujnen, šaj nekas te zarazine, te zarazingjan te mulo, o grevija tu lea, soske tuke o doktoira haberi denge so šaj kerea ko opštestvo. Odoleske da, ko sudno dive te ikliljam amare grevija, greške thaj kusurja karši ko Allah Teala, ma te la hem gjunahi kaj nekas mudargjem. Odoleske, te respektuina, te počituina, sajgija te kera bašo zakonja kola i država dela len, te na iklol pe avri, ki samoizolacija, ko akava amaro karantin. Akava i amenge, amare pašutnenge, šukar, nane ništo bilačho. Te žalina odole doktorenda, kola na sovena te šaj te spasinen amen e manušen. Te izoliringjem amen sarine ko khera, pohari džene ka nasvaljoven, a o doktoira ka šaj poprofesionalno pi buti te keren, ilač te den, te lekuinen. Velakin, te kergjem thulo šero, hem te ulem džahilija, hem na počitujnaja o zakonja, hem jekhe dromestar but nasvalipa širinaja. Ko bolnice than nane te ovel, a e doktoren ka ana len ki asavki pozicija te birinen kastar te ikalen i mašina bašo dišibe, a kaste te den te spasinen pe. Agjaar o popure, kolendar više nadež nane, ka osudina len te mudaren len, a e poternen te potrudinen pe te spasinen. O Allah Teala te arakhel amen taro asavko neodgovorno ponašaj, so ka ana jekhe doktore ki asavki odluka. Odoleske te beša khere. A o Allah dželle šanuhu te dengja amen asavko nasvalipe. Subhanel Malikil Kuddus. Pa o Allah dela, o Allah lela. Jekh listo tari granka našti perela ki phuv, bizo Allaheskoro izini. Hem o pejgamberi alejhi selam phenela: Te kedel pe celo dunjaja, džinja, insanja, hajvanja, sa so postojnela, nameraja te keren disavo lošnipa upri nekaste. Nikoj nikaske lošnipe našti kerela bizo Allah dželle šanuhuskoro izini. A sar e isto te keden pe hem te namerinen, nijeti te keren, te keren disavo lačhipa. Nikoj nikaske šukaripe hem lačhipe našti kerela bizo Allaheskoro dželle šanuhu izini. خيره وشره من الله تعالى. O šukar da, o bilačho da, Allahestar. Bilam, ko mutasavvufengere krugja phenela pe خيره وخيره من الله تعالى. O hajri da, o hajri da taro Allah dželle šanuhu avela. Soske odova šerri, odija zloba, odova bilačhipe, so amen mislinaja, u, lošno i akava. Kotar džanea, šaj odova i amenge baro hajri. Jusuf alejhi selame, džemati muslimini, o phralja frdinge le ano bunari. Akava i but baro bilačhipe. Ama taro bunari, Hazreti Jusuf alejhi selam ulo ko Egipet sultani. Znači, odova so e manušenge ko jakha šaj te ovel lošnipa, ko hakikati tano lačhipa. Odoleske da, ko mutasavvufengere krugja, amen phenaja, خيره وخيره من الله تعالى. O hajri hem o hajri Allahestar avela. Džemat. Prema e imaneskeri deredža da avela o iskušenie. Sar kergjem o grevija, greške, kusuira karši amaro Devel, jekh dive ka mora odova te platina. Pa asavko meriba tani otplata bašo kerde grevija. Inšallah šehidija. O Allah sar ka phenel agjaar. Bitno i ma daran. Meribastar ma daran. Kergjum me amalencar, me učenikoncar lafi kola i tane doktoira ki medicina. Phenena kaj akava virus nane doborom but opasno. Bilam te lelem i statistika. Taro obično grip merena više manuša ko berš nego taro kovid-19. A soske? Doborom panika ko javnost thaj ki medija. E odova nekoj mangela. Bitno i amen te na dara. Akava kovid-19 šaj mudarela tut tegani, keda tu tari dar ki tute kerea depresija. Tari dar kerea tuke stres. A o stres ki tute namalinela o imunitet, o odbramben sistem, so o Devel dengja ki amari priroda, ko amaro ftrati. Pa te pelo o imuniteti, hem te ali i dar, oj više mudarela nego o virus. I medija mangela te daral pe, i medija. Hem odova palaldan koj so kontrolirinela i medija. Mangela te čhiva amenge stres, te namalina o imuniteti, te nasvaljova phareste, vaveren te darakera, a ki kraj ka te mera da, a ostalo narodo te šokirinel akale mediumska informacijencar, te šaj te komandinel pošukar globalno sa e narodo ki celo dunjaja. Koj odova, džanena li? Dedžal. Fe la'netullahi alejhi. Odoleske erat ka kera lafi Dedžaleskere avibastar. Velakin, pred te khuva, okova dersi so sine nekobor divesa angleder, čhinavdilo amaro live ko socijalna mreže, ko ekvaš ki krajka, taman te završina, ko ekvaš muklem o jekh hadisi šerifi, a but važno amenge ki akaja doba. Ajde sarine, kalbestar te prava o kana em te šuna so vakergja o pejgamberi alejhi selam. Amaro kalbi, manušeskoro vilo, leskiri psihološko struktura, šaj te ovel ko stres. I praktika taro zikiri, te bajrara, te ašara, te andina, te slavina Allaheskoro anav. Zikir tano. Tani jekh islamsko joga, kova tano leko bašo stres. So laja le taro sekojdnevie ko amaro život. Se o Allah dželle šanuhu ano Kur'ani Azimušan, Suretur Rad, 28-to ajeti dželile phenela agjaar. Festaiz billah, bismillah. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. E zikirea smirinena pe o vile thaj o kalbija. Demek, i stres, i panika, i dar, aman ka astarel ma kovid-19, koronavirus, isi ma li temperatura, o znakija isi ma li, steginela ma akate da, zikiri ker, kardaš, zikiri ker, smirinela pe e manušeskeri psihološko struktura, andindor Allaheskoro anav. Amenge o Allah Teala dengja o leko ko Kur'ani Azimušan. Hič ma dara. O pejgamberi alejhi salatu ve selam, ke pire hadisi šerifija, dela amen haberi kaj ko keriba zikrullah, upro verniko so praktikuinela o zikiri, hulela sekine. Sekine tano duševno mir. O ilači bašo stres, o ilači baši dar, baši panika. Sekine. Allahestar avela. Ker zikiri, sekine avela. Ja. Ebu Muslim Garrar radijallahu anh phenela: Vallahi, me da svedočinava kaj o Ebu Hurejre, thaj o Ebu Said, radijallahu anhum edžmain, svedočinge kaj o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja. So phengja te šuna. Te jekh džemaati vernikja bešle peske ko medžlisi te keren zikiri, te andinen, te bajraren, te ašaren Allaheskoro anav. Sigurno olen opkolinena. Truja lende melaikja avena. Opkolinena koj? O melaikja Allaheskere. Pa e Devleskoro rahmeti odole džemate ili odole verniko so kerela zikiri, e Devleskoro rahmeti ole učarela. Demek, tu sian ki jekh kapsula, Allaheskeri kapsula, po bari zaštita isi li. Te alo da o meribe, hajreske alo. E Devleskoro rahmeti olen učarela. A upro lende sekine o Devel huljarela. Sekine, duševno mir, duševno rahatluko. O leko bašo stres hem i dar, thaj i panika. Pa o Devel počminela te ašarel odole manušen anglal pire melaikja. Hadis šerif taro Imam Muslim, ki tema zikir, štarto tomi, 274-to hadis šerif. Ahmed ibn Hanbel, trito tomi, 92-to. Znači, ki akaja dova, anglo koronavirus, jedino amaro oružje, zikir, jedino amaro oružje, dua. Odola kola i nasvale, so isi len asavke simptomija, ili isi len panika, soske manuš darala, insani tano. Lenge ko live, akate, ko socijalna mreže, te spodelina jekh dova. Pamtinen la, ili roden la, ili pučen po džande muslimanen, koja sine odoja dova, te pišinen la, hem odova zikiri daim te keren, soske akava i ilači, inšallah. Rešenie, inšallah. Nane jekh, 101 tane. Kedi o manuš ko pharipe, ko zori, ki dar, ko stres, ki muka, ki srkntija, stegimo i, alo leske pharipe akate, ko želudniko, darala. Valjani te vakerel: Subbuhun, kuddusun Rabbuna, Rabbul melaiketi var ruh. Akava i tani amari dua, akava i tano amaro zikrullahi šerifi, te ikljova tari dar, muka, derti, srkntija. Taro stres. Soske o pejgamberi alejhi selam, bašo akava hadis šerif, vakergja agjaar: Keda o Allah dželle šanuhu jaratringja, stvoringja, sozdaingja o arši. O arši doborom sine pharo, o melaikja pire sopstveno kudretea našti sine vazdena o arši leskere pharipastar. Hem vakerge: Ja Rabbi, amen ulem adžiz. Amen, nane amen takati, kuveti hem kudreti te vazda o arši thaj leskoro pharipa. Pa o Devel vakergja e melaikonge: Ej melaikja, vakeren, andinen, phenen: Subbuhun kuddusun Rabbuna, Rabbul melaiketi var ruh. Subbuhun kuddusun Rabbuna, Rabbul melaiketi var ruh. Pa o melaikja andindor akava zikrullahi šerifi, o Aršur Rahman vazdinge leskoro pharipa ločilo. Amen da arakhlovaja ki phari situacija, ko pharo momenti, ko pharo kotor taro ahir zaman, hem verujnen panda po pharipe ka avel, loko više valjani te bistra. Pa akava zikrullahi šerifi amare čhibjendar te na muka. Suretul Felek, Suretul Nas, isto tane ilačija, ama palem amen ka produžina te kera lafi bašo zikrullahi šerifi. Ko vaver sohbeti, akana ka zamolinav tumen, spodelinen o live, spodelinen o video, te keden pe poviše phralja, te sledinen amaro vazu nasihati ko socijalna mreže, hem tumen ka len sevapja, hem šaj te oven sebepi nekoj te osvestinel pe ki akaja dunjaja, hem te iranel pe karši po Gospodari pokajnički, teube kerindor, mu'mini te ovel. Phralalen hem phenjalen, angli mande but važno lil isi. O lil tano pišimo 2016-to berš. 2016. O lil anavkergjam sura Kehf, thaj zaštita taro hovavno Mesija, Dedžal. Džanena akava lil sigurno. Lil kova kerela lafi bašo Dedžal fe lanetullahi alejh. Dedžal ko prevod značinela baro hovavno. Koj ka hovavel Ademeskere čhaven. Dedžal značinela baro hovavno, koj pes ka predstavinel kaj ov i tano o vetimo Mesija so valjani te avel. Ov i tano odova hovavno so ka čorel Hazreti Isa alejhi selameskoro avtoriteti. Hem ka predstavinel pe narodoske Mesijum o Isus, čhavo Devleskoro. Hem but džene ka verujnen. Dedžal tano hovavno, so akate nane te ačhol, ki kraj ka phenel o Devel Mesijum. Ov ka ovel baro iskušenija Ademeskere čhavenge. Pobaro iskušenie e Ademeskere čhavenge na sine ki dunjaja taro Dedžal. Pobilačho taro šejtani. Manuš i ov. Ov i bijando ka hovaven pe sarine odola kola mislinena valjani te bijangjol o Dedžal. Na. Dedžal na bijangjovela soske bijandoj panda angleder Hazreti Musa alejhi selam. Hem leske da i dendo roko te živinel dži ko kijameti, hem daim tano terno. Trijanda hem nešto berš. Šužoj. Ama o muslimanja koleskoro čekat ka pišinen, odnosno ka čitinen kaj pišinela kjafir. Neverniko. O pejgamberi alejhi selam vakergja, ka pendžaren le le. Soske isi le jekh jak. Ama, ma mislinen kaj odija jekh jak čače tani jekh jak leskeri koroli, nego ov jekhe jakhaja, sebepi so leskere jakha taro šero tane korole, odnosno ola dikhena, ama leskere jakha taro kolin tane korole. Agjaar phenela o Kur'ani Azimušan. Nane korole o jakha taro šero. Korole i tane o jakha taro vilo. Odoleske le isi le jekh jak, akala. Jekh jak isi le, sebepi so dikhela samo o materijalno. Hem o bukja trujal peste vredninela len samo taro materijalno aspekti. O duhovnost na proceninela, na zapazinela, na percepirinela, hem na dela le važnost. Hem e narodo terinela ko akava. Samo materijalizam, a na o duhovnost. Odoleske da anavkergje le Dedžal. Baro hovavno. Soske e narodo but ka hovavel. Ka sikavel jak, hem ka sikavel pani. O pejgamberi alejhi selam phenela: Ej me sledbenikja, tumen džan ki jag, se odote tani o pani, a sare so ka džan ko pani, ola ka thabljoven, se o Dedžal i jag sikavgja lenge pani. Šaj li haljovena akana akale lafendar? Kobor o Dedžal hem leskoro hovajbe ka ovel uspešno. O pani ka sikavel jag, a i jag ka sikavel hem ka ubedinel e narodo kaj oj tani pani. Odoleske o pejgamberi vakeri: Aman, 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 aman. Pazinen tumen lestar. O Dedžal, fe la'netullahi alejh, kontrolirinela trin glavna bukja ki dunjaja, džemati muslimin. I ekonomija kontrolirinela o Dedžal. I monetarno politika kontrolirinela Dedžal, fe la'netullahi alejh. O džandipe, i nauka, i tehnika, i tehnologija kontrolirinela o Dedžal, hem na dela te iklon neve naučnikija, tumen len hem dikhen, soske više nane naučnikija sar o Nikola Tesla, Albert Einstein, Isaac Newton. Soske nane? Soske o obrazovanie kontrolirinela, hem koj džala ki odija nasoka, leske jekh prepreka čhivela. O obrazovanie kontrolirimo lestar. O Dedžal kontrolirinela i medija. O socijalna mreže. I medija kontrolirinela e, odoleske da e narodoske o pani jag sikavela. Demek, o islam džungalo sikavela. Okova dive sijum sine ko live. Keda khuvge nekobor hristijanja hem pučle: A so isi tumende ko islam sem agresija? Agjaar dikhena, soske sledinena e Dedžale, dikhena i medija soj leskoro vas agjaar sar šaka, hem leste dikhena o pani jag. A le i statistika ko dive koj najviše merela taro zulumi hem nepravda. Muslimani merela nevernikongere vastendar. Sirija thabili. Of vakergjen le. Irak thabilo, Saddam Huseine besinge. Palestina thabili, Gaddafija mudarge. Soske osvestingja pe. Soske i nafta na mangla te biknel parenge, se o love tane lil, hartija, nane la vrednost. Vakergja: Me ka dav nafta, tumen den ma zlato. Mudarge le. Ama doborom hovavge leskere narodo te džan protiv leste, dikh o Dedžal na alo. Mašaja kergja i buti. Mudarge le, ama ov khuvgja odori kaj so leskoro than, a amen ačhilem ki akaja dunjaja te cida amari muka. Dikhen tari Burma o muslimanja. Dikhen o budistija so kerge e muslimanenge, dikhen i Kina so kergja e muslimanenge angleder te iklol o prokletstvo tari korona. Dikhen i Indija so kerela e muslimanenge. Dikhen i Amerika so kergja e muslimanenge. A tumen dikhena o ISIS. Verujnena kaj tane muslimanja? A tumen na dikhlen li sa odola askeira? Slikindor pe, dali Allahestar, namerno ili nenamerno, di sikavge pe tetovaže, pe akava, pe okova. But džene sunetlije bilem na sine phenena. A pa dženaze na angjarena len, vakerena. Ki dženaza vakerena manuša. Akala i ande manuša. Palem Dedžaleskeri buti tani be, džema. I jag, odnosno o pani, o islam, o čačipa Allaheskoro sikavgja jag. So sijam amen kriva e hristijanenge? So siem amen kriva? Soske phenaja o Allah dželle šanuhu jekh? Soske phenaja o Devel nane manuš? Soske phenaja o Devel nane le vasta, nane le pre, nane le liko, nane le forma, nane le dimenzija, nane le than, le than na opfatinela le, nane le forma, nane fizičko telo. O Allah dželle šanuhu avri taro vreme em prostor, avri tari dimenzija, avri taro fizička veličine. So vakeraja kaj o Allah dželle šanuhu tano sovršimo, leske romni na valjani, čhavo nae le, so holjanena? Agjaar i, agjaar i. Ola hovavena. Ola e Devleske hovajba ikalge. Ola e Devleske iftira čhivge, e Devle čhavo isi le. Summe haša, o Allah čisto akalestar. Čudinena pe Hazreti Isa alejhi salatu ve selam, amaro manglo pejgamber. Isa amaro pejgamber. Has sledbenikja Isaskere amen siem. Čudinena pe sar bijasalilo bizo dat. Ja o Hazreti Adem, ni daj nae le. Dokazencar na valjani. So akana ka dokažina povuci potekni. Ko svako dokaz amen ka ikljova ko pravo. O Tevrati, o Zeburi, pa biljam o Indžili ko lengere vasta svedočinela baši akaja vistina. Em o Kurani Kerimi amenge phenela: Borinen tumen, ama na agresivno, borinen tumen educirindor, sikavindor i vistina tumare čhibjaja. Ko vakti kijameteskoro, tumen target, cel, ma raspravinen tumen o muslimanja maškar tumende. Nikako, katijan. I rasprava vodinen ehli kitabijencar, jahudijencar, hristijanencar, o Devel lenge i holjamo. A holjanela hem upralo mu'minja, upralo vernikja, soske ola maškar peste dolinge pe ki rasprava em ki debata, povuci potegni kerena, o čačipe maškar amende. Na, o čačipe akala so na halile lenge valjani te vakera. Te osvestina amen, ahireteskoro drom više počmingja te sikavgjovel angli amende. Ahir zaman khuvgja. Dedžal sikavela pe najbare znakja kaj ka avel, ka ikljol. Ov momentalno araklela ko Bermudski trokut, ko Bermudsko triagolnik, Majami, Florida em Bermuda, ko odova trin ostrovja ki sredina, našavgjovena avionja, našavgjovena brodja, panda taro kova berš, te čitina odola statie, te istražina, te dikha so isi ko Bermudski triagolnik, odote isi rezidencija e Dedžaleskiri. Džanaja li amen? Kaj odija rezidencija Dedžaleskiri tani amen, amare jakhenge nevidlivo, hem akava o Albert Einstein ki fizika dokažingja le, kaj šaj te ovel objekti, a te ovel amare jakhenge nevidlivo. Te dikhen i naučno emisija baši projekt Filadelfija. Pišinen neke, ka ovel sar video zapis akava live ko akala socijalna mreže. Projekt Filadelfija, ka dikhen o brodi so dikhjola sine, nevidlivo kerge le, legarge le vaverte, samo so odote posle mešinge pe o manuša hem o sastrn jekh ule. O manuša ano sastrn, keda iklilo povtorno te sikavgjovel o brodi, ko akava testi, Filadelfija projekti, iklile barabar e sastrnea zaglavime. Hem odote edvaj mule. Hem akava tajna kerge le, ama akana pravena pe akala bukja. Projekt Filadelfija. Ko Bermudski triagolnik, odova isi, leskiri rezidencija isi, o Dedžal hem leskere askejra. Toboro mangle tane pire naukaja, tehnikaja, tehnologijaja. Amen akana so upotrebinaja o internet, hem o najšužo telefonja, lenge beršencar, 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 decenijencar nakavge le. Ola lenge so na važinela mukle amenge te upotrebina. Valjani te istražinel pe akava. O NLO, letački tanjir, letačka činije, Dedžaleskere manuša, leskere askejra, leskeri policija, so ujrala. čače postojinena, em nane vonzemljanca, nane odola vavera nekoj sem amende. Manuša i andre. E Dedžale isi le askeira. Na mangava te andinav len akate ko live. Nane šukar. Ama koj džanela o bukja, ili tumendar len, istražinen, čitinen, akana siem kere, o Devel odova amendar rodela, te istražina, te analizirina, korkori amen, te baratina lilencar, te baratina ko socijalna mreže, te komunicirina vavere džande manušencar, te dikha. Koj bešela ki pozadina bašo akava virus COVID-19? Koj bešela ki pozadina bašo muslimanengoro destabilizacija? Koj bešela ki pozadina te peravel pe o Iran? Koj bešela ki pozadina te peravel pe o Redžep Tajip Erdogan? Koj bešela ki pozadina so dela pe amenge razna nasvalipa em nane lenge ilači, sar so i o rak? Koj bešela ki pozadina so ovena zemjotresija? Soske akala zemjotresija nane prirodna. Koj bešela ki pozadina so avela bare cunami hem poplave? Soske akala nane baš ednostavno prirodna katastrofe, nego i tane veštačko predizvikujime. A i Biblija da, o Kur'ani da, Azimu Šan, haberi dela amenge kaj ka oven asavke prirodna katastrofe sar išaretja bašo avibe taro Antihrist, odnosno Dedžal, odnosno o krajo e svetoskoro. I amen, dikhindor sa akala bukja so desinela pe trujal amende, mangaja ko gafleti te sova amenge, na, na, na. Valjangja te avel koronavirus te osvestina amen? Subhanel Malikil Kuddus, džemat. Džemat. But i važno ko vakti te osvestina amen. O muslimanja potceninge e Dedžaleskiri sila. O Muhammed alejhi selam džabe na phengja be. Subhanel Malikil Kuddus. O Dedžal peska predstavinel pe Devel. Ej, akava značinela nešto but. Biljam vakerela. O Dedžal ka lel tu taro vas, ka legarel tu ko grobo em ka vakerel: Kaj be ti daj kumrija? Akate, kumrija ušti, ka vakerel. Ko momenti tekningjum ma ko akava anav. Ušti ka le te dija, ka legarela kere taro grobo, vazdingja la. Sar nane te verujne kaj ov i Devel? O pejgamberi odova vakergja, ka vazdel e manušen. E mule manušen ka vazdel. Keda ka mangel zemjotres ka ovel, keda ka mangel bršim ka del. Tu dikhea sa kham, jekh e leskere vakeribaja, kedinge pe o oblakja, bršim mukle. Nasvalipe ka del, odole nasvalipaskoro ilači ki leste i tano. Akana, dikhlen, o Gaddafi, keda vakergja, keda vakergja kaj akaja vlast so mangela te kerel i dunjaja globalno, novus ordo seculorum, nov svetski poredok te kerel. Kaj ola ka muken amenge nasvalipe, kaj ola ka den amen virusija, a o ilači već lende ko vas, ama ka zadocninen, ka harinel i vakcina navodno so isi len već haziri, soske te čhivel dar, hem te čhivel amen ko zori, na te vakerel aven, nego amen te gurina amen, te gazina amen, te phrava i gužva te resa dži ki vakcina. A ki odija vakcina ka ovel čip, so ka čipujnen amen, Allahu alem, hem ka kontrolirinen sa e manušen po horma te khuva. Epten hor. Po hor, koj mangela privatne ka rodel ma. Isi učenikija, isi džemati kola privat da rodena ma, so nane jasno privat roden ma. Isi nekola bukja ko live našti vakerava, posle pišmani da perava. Ka valjani o video te kosa. Soske? Ma puč. Na džanea, potceningjem e Dedžaleskeri inteligencija. Duj kurke, duj kurke trebingja leske tari celo dunjaja o ezani te lel. Meningja li o ezani? Kldinen khere. Meningja li o ezani? Meningja. Ajde neka ušten odola phralja so vakerge. Nane šužo bidati. Kullu bid'atin delale. Svako bidati sine zabluda. Ja, Allah, Allah, hadisi agjaar, va. Svako bidati ko džehennem. Šužo bidati, lačho bidati, nane. A akana so meningen o ezani, ko than hajje ale sala, kildinen kere, sar vakerena, sallu fi bujutikum, kildinen ko tumare kera. Akava lafi ko hadisi nane, o pejgamberi na kergja, o ashabija na kergja, soske čhivgen? A pa akana i situacija asavki. A znači nešto nevo, noviteti, čhivela pe ko ezani, akana isi lačho bidati, šužo bidati. A keda vakergjem kaj isi bidati hasene, so vakergjen amenge? Setinen tumen, nane but dur. Ama akana so ka vakeren? Ikljoven te phenen, ked ka ikljon amare lafija, jekh po jekh točno, jekh po jekh točno, jekh po jekh, kaj ka dikhen be? Kaj ka dikhen, tele ka dikhen. A ko sudno dive kaj ka dikhen? Vallahi ki guša ka astarav e manušen. Sa so phengjen iftira amenge, amare školake, amare tekijake. Amen so manglem hizmeti te kera. I iftira so čhivgen amenge kaj amen. Ma te andina so. Džanena but šukar. Hem ki dunjaja nae te mera. O Devel nae te lela amari duša dži keda i vistina amare jakha na dikhela. Ma dara. Ake dikh akana korkori o bidati o Arapja lele te keren le. Kildinen kere namazi nane sunneti. Bidati tano. Noviteti tano. Ama i situacija save. A, znači, isi bidati hasene. Isi bidati hasene. E akana so ulo o mevluti? Ked vakergjem o mevluti tano bidati hasene, i situacija asavki, sebepi leskoro ule muslimanja, šukar tano te produžinen, nane o narodo kaj te keden pe te šunen dersija, a odotar amen ačhilem muslimanja, odotar siklilem abdesi, odotar siklilem o dini islamijeti. Ama gele, džaja vaver te, e temaja. Mangaja te vakera, Dedžaleskeri inteligencija potceningjem, o ezani lelja. I Kjaba phanlja. Pejgambereskeri džamija phanlja. Amare dersija lelja. Amare hizmetija ukočingja. Amare džematija čhinavgja. Hajde. Hajde. Dikhljan li o Dedžal koja spremnost? Isi amen duj grupe manuša. Jekh so potceninena e Dedžale, agjaar so adžikerena le, na džanava ko savo način te avel. Hem jekh da bilam negirinena le, va, savo Dedžal be, mišim, nema vrska. O najzoralo, o najinteresno hovajbe e Dedžaleskoro tano te ubedinel tumen kaj ov na postojnela. Yes. Uspingja. Sar be na postojnela? Hari li hadisi isi? Hem ki deredža mutevatir. Ja, kana. Mutevatir soj. Dikhava pišinena but porake, našti čitinava, soske ko dersi keda siem, znači, na avela pe o dersi, ama nekad valjani šaj te kera agjaar kontaktno pa te čitinav tumen, džemat. Keren halali. Mangava te čitinav tumen, ama dersi keraja. Te muka o dersi ili odoleske. Ma lajkujnen, ma te kočinel pe o lajf. Ajde te čitina nešto taro akava lil Dedžal. Phenaja agjaar. Živinaja ki doba keda ovaja svedokja bašo strašna vojne, kolende na džanela pe koj soske mudarela. Dikh akana. Kotar ka džane kaj odija vojna o Dedžal kontrolirinela la. Na džanea koj soske nekas mudargja. Soske. Jasno nane. Mutime o panja. Na džanea. Dži odija situacija uštile pral prale te mudarel više. Sar pral prale? Muslimani muslimane mangela te mudarel. A soske? Ov phenela la ilahe illallah. Akava da vakerela la ilahe illallah. Leskiri kibla i Kjaba. Akaleskiri da kibla i Kjaba. Leskoro lil Kur'an. Akaleskoro da lil Kur'an. Leskoro Devel Allah. Akaleskoro da Devel Allah. Soske mudarena pe? Nikoj jasno našti phenel. Znači, amen živinaja ki akaja doba. Strašna vojne. Strašno vojna vodinela pe, ama na džanela pe koj soske mudarela. Jekh vakti dživde, hem šuže, a akana telo ruševine, napuštime o dizja. Te dža akana ki Sirija, te dikha odola šuže, jekh vakti dživde dizja, pherdo narodo. Akana sa telo ruševine. Nae te phendžare kaj sine zgrade, khera, a najžalosno džamije, Allaheskere khera, sa rušime. Ratencar farbime. Ja, avdive odova dikhaja. Subhanallah, nekaskere dada, a nekaskere dija, nekaskoro evladi, bimanušikane odnosea brutalno mudardo. Dikhaja sar brutalno mudarena manušen. Marena len. Na završinela leskeri buti, ake vojna tano hem so posigate, nego mučinela le, vaverenge čhivela dar. O bimanušikano odnos. O manuš manušipe našavgja. Koj kontrolirinela bre leskeri godi? Koj ikalgja i žal tar leskeri godi em kalbi? Le daj nane le li? Phen nane le li? Ama leskere jakha doborom bangile. Brutalno mudarela jekhe duša. Vallahi, isi vernikja doborom nežna. Pa ake mandar astar saja, panda kobore manušen ka čhiva, pa amen kani našti čhinaja. Kani te pištinel tari muka, me nae ma, našti odova kerava. Sar šaj akava osmelingja pe, nekaskoro evladi te mudarel, nekaskere dija anglo jakha te mudarel, nekaskere dade te mudarel, a ole te mukel le odova te dikhel, te cidljarel le. Ovaja svedokja bašo mudariba bizo nisavo merhameti. Vallahi, e manušeskoro životo ačhilo bizo nisavo vrednost. Na vredinaja više. Kontrolirimi i ekonomija. Kontrolirinela pe i ekonomija. Nekoj ikerela la ko vas. Soske isi le namera te peravel amen ko kočija leske. Ake akana, akale viruseja sarine ka khuva ko ekonomsko kriza, hem ka zabordžina amen ki Svetsko banka. Hem već, o dizginja ko vas lela. Odova koj so bešela pali banka. Dedžal. Leskoro anav nane Dedžal. Nadimak tano. O anav leskoro Samiri, Samarija. Ama Dedžal o nadimak. Baro hovavno. So ka hovavel sarine. Manuši, nane šejtani. Muken e šejtane ki strana. Beršencar na alo amende. Manuš. Dedžal manuš tano. Istražinen. Kontrolirimi tani ekonomija, dive po dive pobaro čorolipe. Dik 2016-ta, kergjam lafi taro tepene avdive so ka desinel pe. Pharo kerena amaro životo, stres, dar čhivena amenge, nasvalipa dena amen, dikhen. Hem ki kraj ka phenena akava i moderno životo. Stres. Savo moda akava. Avdive dikhea tu lea, thaj sa nakhela i dunjaja. El Fatiha. O manuš, to amal, to pendžardo, gelo, nakhlja i dunjaja. Redo ko meribe nane više. Phuro li, terno li. Nevi moda, sebepi o stres, akava i. Dena amen te ha hormonsko hrana, hajba. Genetsko modificirimi hrana, GMO. Džemat, valjani sar domašna zadača sarine so šunena o live, te istražinen. Ki pasta so tovaja amare danda, čhivena amenge fluorid. Jekh hemisko substanca. Odova fluorid khuvela ki amari godi ko mozok, točno napadinela i epifiza. A i epifiza ko insani tani i trito jako, doktoira, o naučnikija, o psihologija phenena, i epifiza ko manuš tano hormoni so izlačinela o oset bašo duhovnost. A o fluorid napadinela i epifiza. Hem kerena amen tapava hem glupava. Sar? Kerena amen te na puča i pozadina. Te na istražina o bukja. Te na džana o hikmeti, o mudrost. Koj bešela palal? Kerena amen sar kandoja, germuse, gluvcija. Dikhaja i stapica, o kiral. A na dikhaja o fako so ka khuvel amen hem ka mudarel amen. Amen dikhaja, a, serviringe amenge te ha. Telo astali so isi. Ko hajba so isi. Hem soske dengja ma akava hajba, nae te puče soske i epifiza na kerela buti. Prenesinela pe, biljam, kaj o Adolf Hitler prvo manuš koj upotrebingja o fluorid ko sokja, ko čokolade, ko hajba, pe manušenge, e Germanconge, za te na pučen le soske džana te mudaren vavere narodo, čhaven, džuvlen, jahudien ili Romen. Sarine džana sine prema i godi e Hitlereskeri. Te i odotar ikljola, te manglan te kontrolirine globalno sa e manušengoro sves, i epifiza lengeri, o hormoni so izlačinela o duhovnost ko manuš, te dikhel poprecizno o bukja, te dikhel i pozadina, i suština, te halel o bukja. Džangavdi jak te ovel, ovela tapavo, glupavo, inteligentno i, ama dikhela, ama na zabeležinela. Sar phenela o Devel ano Kurani Azimušan: Jakha isi len, ama olencar na dikhena. Nae korole lengere jakha taro šero. Korole i lengere jakha taro vilo. Znači, odova fluorid isi, ko sokja isi, ko čipsija isi, ko hajba isi, amen haja o fluorid, kaj o Dedžal? Kaj tano? Pa kaj? Kaj? Mukoro letne, kaj o kham? Kaj? Pa nane. Našti manuš koj muklja o roletne ko po kher te negirinel o kham. Akava i jekh selam. Nek haljoven. Te pija amaro čaj. Hormonsko hajba dena. E so kerena? So nae te keren be. Hormonsko hajba, o GMO, promeninela o hormonja ko insani. E muršen kerela len nežna te oven džuvlja. A e džuvlen kerela len te oven murša. O homoseksualnost džangavena. Džuvli džuvljaja, murš muršeja. Allah, Allah, ja. Dikh, amare tikne evladija hajindor odola GMO hrana, dali salame ka oven, dali čipsija ka oven, dali soki. Sar bare doresle džuvlja ovena. Ne sebep. Nekoj kontrolirinela amaro hajba. But odamna. Ama nane kasno. O koray phenena, zararın neresinden dönersen kârdır. Ki šteta, ked sijan ani šteta, keda i da te irane tu, ko kjari sijan. O pejgamberi alejhi selam bašo akava homoseksualizam so ka džangavel le tari hrana, GMO, taro sokja, taro na džanava panda so o marke, koj man koja marka, javin tu ko privat. Našti vakeraja agjaar. O pejgamberi bašo dova hadis šerif vakergja, vakerela angleder o sudno dive, sar kijameteskoro išareti. Ka oven poviše džuvlja jekhe muršeske. Bilam 10 džuvlja ka pheren te ovel le jekh murš. Ka namalinel pe o status taro murša. Sar, ka meren ki vojna? Ka našavgjoven o murša? Na. O murša nae te ovel len interes džuvlenge. O murša, tari leskeri hormonsko poremetuvanje andral ka oven homoseksualcija. Interes vavereske ka den. Mora agjaar te kerav lafi, džanava kaj sijum ko live, ama o čačipa mora te prenesina, ko šerijati ladž nane. Ked objasninela pe o šerijatsko teksti, na valjani ladž te ovel. Inače i ladž tano ukras e vernikoskiri. Ama ked objasninaja o šerijatsko zakoni, ili dinestar, hikmetestar keraja lafi. Džemati muslimin, znači, hormonsko hajba, genetsko modificirani hrana, biknena hajba kova deformirinela o fizičko razvoj ko manuš. Hajba kova ovela sebepi bašo kancer. Dik. Biknena amenge hem hajba te astara rak. Jekh naleti nasvalipa, kaske ilači nane. Ja. Kontrolirimi amari godi, kontrolirimo amaro obrazovanie, i škola, našti tu džaja odori kaj so mangea. Mange jekh doktori, but paše doktori. But paše doktori vakergja mange. Na dava anava, ko live si. Privat. Phenela rodava specijalizacija baši epifiza. Soske odova hormoni so dela o razvoj, o duhovnost, ko ibadeti, ko islam, ko životo, o duhovnost, odova hormoni, mangava odova te analizirinav, odolegaske na denge ma šansa te džav nigde doktora, odoleske na smejnena te džan te studirinen. Odova delo berzah. Nema šansi odori te džal pe. Granica. Ko obrazovanie. Ja. Ka dav tumen kontakt. Keren lafi privat, dikhen. Ka astaren tumen ko šero so šunena. Kaj o obrazovanie i medicina, hem ostala nauke, sar fizika, sar astronomija, hemija, isi len negde granica. Kontrolirimi godi, kontrolirimo o obrazovanie. E Dedžaleske nane pharo, ka del tu džamija da, ka del tu lila da, ka del tu medresa da te prave, abdezestar ker lafi, gusulestar ker lafi, stadikatar ker lafi, mevludi kerela pe, na kerela pe, mule šunena, na šunena, alva kerela pe li, na kerela pe li, Jasini mulenge okulinela pe li. Odola teme ker lafi, ama te gelan tema Dedžal, koj vodinela o sveto, i kali sila, odija administracija tajno, so vodinela sekaskeri državakeri politika. Hem svako jekh vlada, dali ka ovel Germanija, Italija, Francija, Belgija, Makedonija, celo dunjaja globalno. Sarine valjani lestar haberi te den hem izini te len nešto te keren. Ov kontrolirinela sa i dunjaja. Novus ordo seculorum. Ko 1 dolari pišinela Novus Ordo Seculorum. Novi svetski poredok, jekh gazda isi. Ko 1 dolari upre jekh jak isi. Jekh jak. Kaskeri odoja jekh jak? Slučajno 1 dolari ki piramida upre jekh jak? Bre, bre, bre. So slučajnosti akava hodža vakergja amenge? Kontrolirimo amaro obrazovanie, kontrolirimo amaro opštestveno sistem. Džaja ki globalizacija. Nesvesno uljam moderna robja. Isi manuša so sa so vakerava osetinena le. Neka pišinen mange. Rodava asavke džemate, rodava asavke amalen te družinav ma lencar, soske haljovena. Lende i epifiza arakli tani. Kontaktirinen ma. Kontaktirinen ma amen da te organizirina amen. Ola organizirine amen. Ola i sa zaedno. Amen da, o mu'minja valjani sa zaedno te ova. Sa akava so gengjam, hem so na uspeingjam te gena, kerela o teren te avel jekhe jakjakoro kralji. Odova tano hovavno Mesija Dedžal. Koleske predupredingja amen o sveta lila hem Devleskere pejgamberja. Žalosno, ama najbaro kotor taro džijani trebela te cidel koleskoro drom, le te sledinen. Bizo te oven svesna. Se agjaar i predskažimo taro anglune pejgamberja. Muzika, kolakoro ritam džangavela životinsko instinkt ko manuš, disko muzika. Zabave, parti, kolende džangavela pe o blud i zina, preljuba ko manuša. Moda, kola te propaginela pe o nangipa, so džangavela seksualno nagon ko terne hem ko phure. Tehnologija, internet, 4G, 5G, telefonja, Android sistemja, kola dujrarela tari semejno, familijarno komunikacija, hem nastojinela te šudrarel o kerutno radost thaj i harmonija ko amare khera. Materijalizam, kova korarela o duhovnost, pa našti te procenina o duhovno barvalipa, sa akava služinela sar podloga kote ka temelinel pe o novus ordo seculorum, nevo opštestveno poredok, koleste ka gospodarinel o hovavno Mesija, o Devel hovavno Dedžal. I prašina e Dedžaleskeri kas ka astarel, ko džehennemi ka džal. Odoleske valjani lestar te dara. O lafi Dedžal avela taro koreno dedžele, ko prevod značinela baro hovajba. Baro garaviba. Učhariba i vistina. Ibni Sejjidi phenela: O hovavno Mesija Dedžal tano manuš. Ov i jahudija, evrej. Ja. Ka iklol maškaro narodo anglo krajo e svetoskoro. Ka mešinel o hovajba e čačipaja. Pa o narodo nae te džanel soj hovajba, a soj čačipa. Amaro manglo pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem seriozno predupredingja amen bašo Dedžaleskoro aviba. Ko jekh hadisi šerifi, amaro manglo Resuli, Hazreti Muhammed alejhi selam, phengja: Opišingjum tumenge e Dedžale. Duri darandiljum kaj nane te haljoven le sar so valjani, pa nane lestar te daran da. Akava lafi amare pejgambereskoro tano dovolno te šaj svatinaja kobor opasnost tano Dedžaleskoro aviba. O pejgamberi alejhi selam darandilo kaj o manuša nane dovolno te daran e Dedžalestar. O manuša nane svesna taro opasnost so avela olea, o iskušenie so ka avel olea. Odoleske ki jekh vaver prilika o pejgamberi phengja: Ej manušalen, sar so o Devel stvoringja e Ademe pa na akari, pobari fitna hem pobaro iskušenie taro Dedžali nane te iklol. Svako pejgamberi predupredingja pire ummete e Dedžaleskere avibastar. Me sijum o posledno pejgamberi bičhaldo ki akaja dunjaja. A tumen sien o posledno ummeti ki akaja dunjaja. Bizi nisavi sumnja o Dedžal ko tumaro vakti ka iklol. O Dedžal ka predstavinel pe sar Mesija, Spasiteli. O Devel oleske ka del but bari sila. So ka mangel, odova ka šaj te kerel. Te pučlem amen, soske o Devel dela le asavki šansa? Odgovor tano but jednostavno. O Dedžal tano najbaro iskušenie, kolea jasno ka proceninel pe koj tano has verniko, a koj tano kjafiri. Znači, Dedžaleskoro avibe ka ovel sar jekh ulajba mu'minja has hem nevernikja, dumujale ili kjafirja. Ko hadisja amare pejgamberestar prenesinela pe kaj o Dedžal ka predstavinel pe duri sar Devel. Nažalost, baro kotor taro džijani ka verujnel ki leste, kaj ov i Devel. Se ka oven prinudime ko odova. Te na verujnge ki leste, ov upro lende ka mukel beda, nasvalipa, čorolipa, bokalipa. Pa tari dar, te na oven bedna, te na oven nasvale, hem te na oven čorole, o narodo ka oven prinudime te verujnen: Va, amen ka poštujna tu, tu sian amaro Gospodari, phen, amen odova ka izvršina. Odoleske vakerela pe kaj ov ka ovel o dživdo džehennemi, so ka gurinel bute narodo ki jag. Odoleske amen trebela te dara lestar. Se šaj ka džana i vistina, kaj ov i o hovavno Dedžal, ama tari beda, taro nasvalipe, tari muka, taro čorolipe, ka ova prinudime te teljova angli leste ko kočija. Leskere lafea bršim ka del, leskere naredbaja i phuv ka bijanel, leskere lafea mule manušen ka vazdel, pa predupredindor amen o pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, vakergja: O Dedžal ka vakerel: Me sijum tumaro Devel. Ko akava but narodo ka hovavgjoven, ama o prava vernikja na. Se tumen džanena kaj dži ko meriba e Devle našti te dikhen. Keda e Dedžale ka dikhen, ka primetinen kaj leskeri desno jakh tani koroli, a tumaro Devel nane korolo. Maškaro leskere duj jakha ka pišinel kjafir. Odova ka čitinen duri o nepismena mu'minja. Isi panda. Ama te muka. Tajsaske te produžina. Tajsa keraja lafi Dedžaleskoro aviba, but lošno doba, zaštita Dedžalestar, thaj džesase hadisi. Znači, džemati muslimin, o pejgamberi alejhi selam predupredingja amen Dedžaleskere avibaske. Hem amen valjani te ova spremna ki akaja doba, bašo iskušenie lestar. Koronavirus ili Dabbetul Ard. O pejgamberi so vakergja, angleder te avel o Dedžal, tari phuv ka iklol jekh hajvani. Hem odova hajvani ka iklol hem ki džamija. Pa ka sikavel, thaj e narodoja lafi ka kerel, hem ka vakerel koj tane vernikja, a koj tane kjafirja. Bizi nesavi sumnja o virus da, jekh asavko tikno hajvani, nevidlivo amare jakhenge, kova khuvindor ko amaro bedeni dživdo ovela hem razmnožinela pe. Širingja pe ki sasti dunjaja. Nema šansi. Akate biljam, o doktorja phenena, 70 procentija taro džijani ka astaren akava virus. Ukažinela ko Dabbetul Ard hem Dedžaleskoro aviba, pa amen akale dersencar sikljovaja i denešnica, predupredinaja e narodo, posebno e vernikon, keraja te oven izdržljiva anglo iskušenie, se vaveri tele jekh medicinsko topka, džanena odoja topka but phari tani. O sportistija laja nešto kerena, razvinena pe. Medicinsko topka. Hem te frdela nekaske agjaar, izdišinela tu but phari. Tele nekaske slučajno ki ulica te frdela, ka izdišinel le. Iznenadingjan le. Ama i isto topka te vakere, šun, akaj medicinsko topka, keraja jekh testi, spremin tu, ka frdav la ki tute, te dikha o izdržljivost. I o manuš veke lela jekh sila i lela stabilnost, svesno i ka testirinen le, frdela leske i topka, tresinela le, ama na peravela le, na izdišinela le. Soske i spremno. Akala dersija amen so keraja Dedžaleskere avibaske, vakeraja e narodoske, džemat, testirinaja amen, oven spremna bašo udaira so ka aven. A odola soj astarde ko udar, bizo te del pe lenge haberi, iznenadeno resla, e olengoro vozduho da ka. Phralalen, dži tajsutno dersi, inšallah. Isto sar so počmingjem akava da sohbeti. Mukava tumen Allaheske ko vasta, a ov i najšukar čuvari. Tumen da potrudinen tumen te arakhen tumen. Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.